Nihil kasus sapi ngorok, Disnak Lampung Utara meminta sapi untuk dikarantina. Dinas Peternakan Lampung Utara mengklaim belum ada kasus Septicemia epzootica atau SE atau sapi yang ngorok. Kendati demikian, Dinas Peternakan Lampung Utara meminta para belantik dan peternak untuk melakukan karantina terhadap sapinya. Kendati demikian, pihaknya telah juga menerima informasi terkait adanya kasus sapi tersebut di Sumatera Selatan. Meskipun nihil, pihaknya menghimbau masyarakat dan belantik sapi untuk melakukan karantina terlebih dahulu terhadap sapi yang baru masuk. Karantina dilakukan kurang lebih selama 2 pekan. Ia menegaskan jika nantinya ada kasus tersebut, pihaknya akan segera melakukan penanganan agar tidak menular kepada hewan lainnya. Atau kerbau baru untuk diusahakan di karantina dulu selama 2 minggu di tempat terpisah, diberi desinfektan, diawasi, dilihat sama 2 minggu itu. Jika tidak ada kejadian boleh dicampur dengan yang lama. Untuk di Lampung Utara sendiri apakah sudah ada atau belum? Untuk sekarang belum ada laporan yang semacam mati dengan banyak yang mendadak, belum ada. Bahkan untuk kerbau, sapi kalau mati dalam jumlah banyak ya. Seperti Sumatera Selatan Renang ya, itu belum ada. Di Lampung Utara belum ada ya. Belum ada. Nah, itu sebelum ada sapi ke Lampung Utara, apakah ada pengecekan dari kita di Dinas Peternakan? Kalau untuk antar kabupaten, mau kirim keluar atau mau kirim ke dalam? Ke dalam. Oh, masuk ke dalam? Itu kadang-kadang kami tidak tahu. Soalnya kalau itu kan kadang-kadang kan antara kabupaten itu biasanya para belantik. Biasanya kalau kami diajak orang belantik yang minta kita tolong tolong dicek kesehatannya, baru kami tahu. Itu juga tergantung belantiknya.